Hello guys! Kumusta kamo ngada? Yana, adi kita ha Bypass Road. Baga nakulpan kita. Gin-abtan na kita hinit pagkagab-ihon. Didi kita umagi kay maupay didi agian. Kung gab-i kay mapawa-pawaan. So, tikang pala kami guys sa downtown. Upod ko an akon anak. Namasyada kami. Yana, tiuli na kami. Hiyat parag-video daw kuno. Ngan didi hiya nakiagi ha Bypass Road. Kay diri daw ma-traffic para kami makauli dayon. Asya ini guys, it sitwasyon didi ha Bypass Road. Kon maagi kamo hit gab-i. Kulang hin man ngaragi. Ngan maupay gud talaga hi agian kay mapawa-pawaan. Makakapagpawada kamo didi. Sanglit guys, an mga balak manguli kung gab-i na, pwede kamo didi mangagi ha Bypass Road para mas malurlaksi an niyo biyahe. Ngan kon baga pangutomon kamo, pwede liwat kamo manhapit didi kay may mga kaunan dinhi. Iton hiya dida nga mga tindahan. Asya iton dida karaunan ngan irinuman. Damo it natambay dida guys kung gab-i. Labi na mga rider. Ngan pagtilusok niyo dinhi guys, makikita niyo it kaupay han San Juanico Bridge. O, labi na kon pinapapanlaga nira an mga suga. Maupay ito pagkinitaon ngada. Sanglit guys, damo it natambay dida kay maupay it view. Labi na kon gab-i. Nangag-date, damo gihap dida. Mga tropa, nananambay, aada la dida, halo-halo na. May bakla, may tomboy. Ngan damo pa nga iba. So, asya la ini guys, sa pagkayana, an akon update ha iyo. Hanggang sa susunod kong mga video. Sana panoorin nyo ito at tapusin nyo. Salamat guys. God bless. And keep safe always. Bye-bye.